Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ полиция саҥа модульнай дьиэтэ арылынна. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Горнай улууһун полициятын отдела 60 сыллардааҕы хаарбах туруктаах дьиэҕэ үлэлээн кэллэ. Онтон быйыл федеральнай программанан Бэрдьигэстээххэ модульнай полиция дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Эбийиэк үөрүүлээх арыллыытыгар правительство председателэ Галина Данчикова, Саха Республикатын ис дьыалаҕа министрэ Владимир Прокопенко ыалдьыттаатылар. Мы и дальше будем совместно с МВД поддерживать наше Министерство внутренних дел для того, чтобы такие здания по республике строились. В этом году еще будет введено два здания. Это административные здания в Кобяйском и Усть-Алданском улусе. Тутууга ис дьыала министиэристибэтэ 60 миллион солкуобай көрбүт. Республика өттүттэн 6 миллион 790 тыһыынча эбии көмө көрүллүбүтэ. Ол көмө харчынан биһиги улуус дьаһалтата ититии ситимин, уот ситимин уонна тас площадкатын благоустройствотын оҥордубут. Биэһин үлэһиккэ анаммыт 805 квадратнай метр иэннээх сүрүн үлэ барар дьиэтин, итиэннэ 100 квадратнай метр иэннээх гарааһы уонна ГАИ эбийиэгин тутуутун Тулагытааҕы мас хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба иилээн саҕалаан ыытта. Биһиги бириэмэтигэр балаһыанньа арыйда механияхпар ыарахан курдук этэ. Ити 2 тыһыынча сылларга биһиги бириэмэтигэр эргэ зданияҕа үлэлээн кэлбиппит. Бүгүн биһиэхэ сүрдээх үөрүүлээх күн буолла. Биһи бары милиция ветераннары бу күнү өр күүппүппүт. Үлэлииргэ бары сөптөөх условия тэриллибит киэҥ-куоҥ, сырдык ыраас аныгылыы тутуулаах эбийиэк үлэҕэ киирбит үөрүүтүн үллэһиннилэр Горнайтан Елена Амосова, Егор Тимофеев.